Ecche mor topic olode ajol Christian ar nokoli Christian. Pure and mixture. Pure, impure. Ecche telu company-e banele sini mijel ole male pure tel noi. Biji sidiyebor tulona hoda. Gom hobor Mark lekke 4 bak 1-adi hoite madem. Sebeden sagoro parot jak jak manuj Jisu idu enei tubelakke. Senotte Jisu panit ekkan not bojilo. Bek manuchunore sikke dibattei sagoro parot tar mukke mu guri boja bajei dilo. Sebeden Jisu tarare sikke diye durilo. Ar te tarare tulona hodadi onek sikke dilo. Jisu tarare sikke dede holo, "Sunu, ekjon biji sidiyei biji sidibatte gelo. Ar edukke olo. Te biji sidi dede gulodok biji podo pajarat purilak. Sigun pekkune enei hei pelelakkoi. Ar gulodok biji madi padol sadarat purilak. Madiyan padol hinotte jadi uri gejelak. Hintu jokke belan udinei rode sigilo, singor bei no pare hinotte jadi guri side oi gelakkoi. Ar gulodok biji hadabonot purilak. Hadabona no jolonei bijigunore dagi ragelo, phol duri no parilak. Hintu aro gulodok biji gom madit purilak. Igunottun sara udinei soloi bari gelak, ar phol durilak. Hoyekkunottun 30 dunu, 60 dunu, ar 100 dunu phol durilak." Ei dur guri mui madem, atto adi song. Te iyot olode amar mul hodagan olode Jisu ei sikkean hittedi manuchunore. Ek nomboran olode jigune mone prane dhormo hodan suninei, Bible-o hoda suninei, monot hamacche, ontorandoi tara bujinei, Issor pore bichej gocchon. Sigun olode gom madit pocche gurinei Jisu tulona hoda hoide. Te jigun podo pajarat pocchon, te podo pajarat pocchonde sigun pekkune ene heyon noi de otte. Ottoan hi? Ottoan olode dhormo hodan ene do sunde sunye, hintu songsaro rongot puri, songsaro somajot puri, songsaro puribejot puri, Jisure huri pellegoi. Sigun olode podo pajarat pocche Christian. Te jigune aro enekkuri hoye, aro hoyekko biji sadarat pocchon. Ekka ekka madi age, jadi uri gejeyon. Hintu singor bei no pare. Singor bei no pare hinettei, jokkon rodtan, belan jokkon utte, jokkon rod putte, singor geje no pare hinettei, rod putte putte mile jeyon doi sigun. Siyen ottoan hi? Hitte mile jeyon doi? Sigun olakke dhormo hodan sunyon, ontorandoi tara buji no lon, hanot no boran, sadanga guri dhormoan ringi san, iben ama dhormo noi guri ringi san, Jisure dole guri goji no lon, ene ole baptisma oyo oye, buro macche. Sigun olode sadarat pocche Christian. Senekke gurinei Jisu tulona hoda hoide. Te aro sere sere hotte, hadabonot pocchon. Hadabonot hi? Hadabonan je somegoi, indi gele pudi, undi gele pudi, indi gele uro jar, undi gele hada uro jar. Somiliyo hosto siyen. Te hadabonot pocchon hitte enekkuri hoye? Tebonyet pocchonne, jarot pocchonne, hadabonot. Hitte hoye siyen? Christian oda oye, hub mone prane oye, jogon oye, bap-magune, bei-bondugune, itto biradigune, ar somajo sibet purinei mon bangi don. Teyo Christianottun ujuri gelogoi. Somaje tare duj kolongkar gotton, bodnam gotton, jado mada heye, senekke senekke gurinei mane nanakkan hoda hon. Te sei monot duge, te indiyo je no acche, undiyo te no acche, sibe sippet hadabonot te pocche, tebonyet pocche. Sene ecche hode, helle hode, tar bichechan arenei teyo lugi gelogoi. Senekke gurinei amar Bible-ot Jisu tulona hoda hoide. Te gom madit pocche sigun. Hi holo? Jigun gom madit pocchon, dole guri gejeyon, mur gacchottun so beyon. Siyen ottoan hi? Dole guri Christian oye, gorbogunoreyo gom sikke di, bap-maunoreyo gom dhormo hoda hoide, gom niti loi soler, gom madit pocche Christianun enekkuri hobonge. Jigun gom madit pocchon, sigun boli guri utton. Te boli guri udinei so so po po oyon. Siyen ottoan olode te dhormo hodan suninei mone prane bujje, dole guri guji loye, dole guri te buji pacche. Te aro manjore dole guri bujedelloi, sei dhormo nitibo te aro manjore dole guri sigedelloi. Gorot dole guri manuchunore dhormo hoda hoider, adamme paraillere dole guri hoda hoider, somajjere dole guri dhormo hoda hoider, so so po po te bariyegoi. Manje inche golleyo, manje tatta golleyo, parbo hugi holeyo, sokkatte dol holeyo, guru jambacche holeyo, te siyeni hissu mone no gorer. Probhu Jisu hodagan te hoi didi manuchunore jaru guri der. Sigun olode bola madit pocche Christian. Senottei enekke gurine hoye. Hoyekkanottun 30 dunu, het dunu, 100 dunu. Te bekkun bile 30 dunobo olode enekke. Mod hok, hara hok, ecche sanda gorok, gundo gorok. Je Christian holai, jo dhormo gorot jai, dhormo goror hamot mijei ruibarbo te je hobor pai, sibettun 30 dunu, senek gurinei hoye. Het dunu, dhormo hodan dole guri duri peye, bekkanit puripunno guri mije no alleyo, sotkorai 60% te dhormo haman gorer, dhormo niti palar, senotte het dunu senek guri hoye. Te 100 dunu, 100 dunu olode dole guri duri pacche, gorot mok pore dole guri dhormo hoda hoider, ecche bei bondure dole guri dhormo hoda hoider. Senotte ibe do ami hobor pede olode sere sere amar Changma Christian, tara puojigun, tara mokkun, tara nekkun dhormo gorot ani no pacche, sagor agon. Senotte olode nijere nije je gurutto di nuaribo dhormot. Te manjore hinikkuri te gurutto dibo? Senotte te norgot porokkoi, sorgot porokkoi tar se sintegan nei. Hintu 100 duno jibe mane unnoti gorer, unnoti phol der, sibe ete mole norgot puribogoi, ete mole dugot puribogoi. Tar jenekke gurinei tar heyegan te hoj pai. Te senekke gurinei manjore hoj penei te dhormo niti loi tare dhormo podot anibar sebo. Hintu 30 dunobo te siyen noi. Ta mokkoyo ani nuaribo de te. Senotte henekke guri te mane dhormo niti te hoi dibo. Somoy mottar, somoy hara hor, somoy sanda gorer, somoy tirgo gober, somoy pastor gober, somoy missionary gober. Ei senekke gurinei Jisu ei hodan hoi di. Ecche mui hodung sangotte olode ajol Christian ar nokoli Christian. Te ajol Christianun honna sale? Siyen ekkena dole guri aro rini sei. Luk lekke 8 bak 21 adi. Jisu tarare holo, "Jigune Issoro hoda manon ar sunon, tara olakke mor bap ma, bei bon, itto beradi sohudum." Senekke guri ami Bible-ot Luka lekke 8 bak 21 adit ami peye. Senotte ajol Christianun olode manjore degebatte noi, missionary bo hoj pebatte noi, tirgo bo hoj pebatte noi, pastor bo hoj pebatte noi. Ek dagi hugiyune hoj pebatte on, office adalode gele more sahajjo guribak, bol don. Senekke Christianun olode diri guri no tigun. Te senotte ek dagi olode, "O, Christian ole mo pobo pass guri dibak, mission school-ot jar, mo pobore dole guri rini sebak, missionary une huji obak, ekka Christian o." Manjore huji guribatte senekke Christian ole male bej diri guri no tigun. Mui onek prokare degong. VBS-or history rini sele male, mission school-anir history rini sele male, onek Changma ecche lega sikkon, bor bor officer o oyondoi, geni guni o oyondoi, lega sikke Christian oi ai lega sikkon. Hintu jokkene officer oyondoi, gom gom manuj oi pacchondoi, saguri peyondoi, sekkene Jisure puno pagedi oi ringi no san. Sigun olode manjore mastor huji guriye Christian, missionary huji guriye Christian. More pass guri dibatte, more dol result dibatte, more gom pebatte, senekke babona loi Christian onde sigun. Te senotte ecche mui hodung sangotte olode, Issore hi hor? Marka lekke 12 bak 33 adit puri sele male, manjore degeye Christian no onei. Issorbo hi demand gorer amare, Christian unore? Tor Probhu Issorbore tor goda ontorandoi, tor goda aptaboloi, goda tor monandoi, ar tor goda bolandoi tui hoj pei pebe. Sale, oi ne noi hodabo? Tui judi mok loj, to mokkoi judi hoi, "Dino bage mui tor, redo bage hintu mui tor nei." Tui huji obe ni? Na mui huji om be? Senotte olode full support di no palle, siyen neng mogo oi no pare. Senotte dhormo do senekke. Ugure ugure guri ami rini sei. Hugi dhormo. Jisu hi hugi nahi? Jisu nani laltan juola sailo nahi? Senotte olode poro jinis, poro dhormo, poro niti guri judi ami rini sele male, se jinissanot ami dhoromoro oi nw pari. Ecche mui hodung sangotte olode, sigun olode nokoli Christian. Jegune mone prane Issor bore duri pan, missionary boloi hocche bajeleyo, pastor boloi mu bejelam bajeleyo, tirgo boi jempai holeyo, ecche mile mili no oleyo, dhormo goran ar Jisu honodin te sotturu noi. Jisu honodin te hocche baje no de, Jisu honodin te inche gora baje no de, Jisu honodin te manjore parok guri no de. Senottei missionary boloi ar public-e judi ekkena mu bejelam bajili, a hitte Jisu ubor gor pore? Manuchun rini siye Christian ole male, se manuchun dhoromoro oi nw paron de. Manuj sene judi tui ecche dhormo palaj, hiye mot hadon, hiye hara hodon, hiye sanda gotton, hiye gundo gotton, hiye pagara gotton, tuiyo olobe. Senotte manuchun tui rini no sene, Jisure tui rini sa. Jisure rini sele tor suot muktoan age, uddoran age, mono hujian age, mono santonan age, asirbattan age, sekkene tui olode noi. Te mui do onek jaga bongor, ekbar dhormo procharot jenei ekko manjo gorot gorba udilunggoi. Tara more dole guri lobiyot gurilak, dole guri bhat habelak. Te tattun bijer goronge aju Christian obar ene mon ni tor, dam ni Christian dhormoan ene gom panye. Christian dhormoan do gom, dol, unnoti develop-ano age. Hintu mui Christian obar mone no hoide olode Jisure nang harap guri dong bilinei mui dorange. Onek Changma Christian mui degongotte tin prokar agon hotte. Sale aju hi henikke Changma Christian tin prokar agon siyen more ekkena ho. Te dole guri more holode ai. Ek prokar bile olode high Christian, di prokar olode bile pai Christian, te tin prokar olode bile sai Christian. Te aju high Christian un henikke de? High Christian un olode jogon Christmas obo, sekkene guru sugor habibakki. A ek saj badotte hi? Se bur maranagan hidi? Panit je nitto gadibe. Obong udi, bhat habong udi ek saj. Sigun olode hebatte bur maron udi. Ek polla Christmasot mane dhormo sobat, gido soba or, gaan gette somoyot ekko hotte habor subor saje, era hebong saje. Te sigun olode heye Christian. Habor subor bile saje, era hebong saje. Te hebatte oyede. Te mo bor bebe hoide, "A tui edokke duk goror. Goda gammot naja no puribo. Duk no gori je hebebe." Senikke haide Christian Issor boi gom no pai. Te mui pijedi ronge aro aju. Te saide Christian un hi? A saide Christian un olode endikke ai. Job card banebatte, rolot udibatte, birth certificate banebatte, se baptisma card ani lage. Seni loi hiju mane document oi. Seni judi pele. Te siyen o ajayo ek dagi on. Te aro ei Christian ole male dole guri rini san. Bibode abode rini san. Te sigun olode sebatte, se Christian. Baptisma olo, hoi di rini selo. Di tin polla hoda bat, ek polla jogon hearing gollu, se card-tan loi jogon udi no allu, ua iyen do atte magana. Job card-tano bane no allu, rolodo udi no allu, ua iyen do atte magana. Purut guri Jisure pit dilu. Sigun olode sai Christian. Te dibak mission school-ot hoi din ekkena rini sebak. Tara pobo dole guri sadon na no sadon, jotton gotton na no gotton. He, te hodokkani babona loi mane Christian unei rini sande siyen tara monanot age. I hugi une guri dole guri san. Se babona loi Christian unei jogon tara mone moton no olo, pirit guri Jisure pele gelakkoi. Te tin, te ajubo more ho. Te pai Christian hi? Pai de de, Christian ole. Hugi une biyodop pole don de de. Biyodop pole kecche guri don de. Dhormo agede tarattun. Doctor hanat jebak, baptisma card-tan loi. Doctor hanat gele male baptisma card-tan nibak. Kema Christian aju. Kema baptisma sang to. Kema su Christian dik takani pebara jai. Te Christian ok no ok, Issor bo hobor pedo. Manjore, manye hobor no pene Issor bo hobor pedo te. Tar puribejottun, tar nitittun, te Issor bo hobor pedo. Boro no mager bhat hatte, ei dhormo goro no deger. Ui, jogon doctor hanat jiye, biyodop purinei. Te baptisma card-tan nigile lode, mui Christian. Te sigun Issor bo hoj pebo? Biyodop pole sibe Christian holar. Te sigun olode pai Christian. Aju to hodan ekdom thik. Jisure sogot mudi diyegun honna? Jo ami. Buddho dhormoano sej gurir, Christian dhormoano sej gurir. Senotte Changma unor bile, Mizo une hodukke hoi jone honde, hissu no tigibo. Jagai jagai gom gom sorkare mudo sal rest house banei dede. Hamun rini sele male goda haba haba gocche gocche. Ekkan banner tangele badol mari murai hana hana. Poster judi tange don di, se posteran badol mari murai hana hana. Changma jagat ekkan gom jinis nei. Te ei hodan mui hitte hongor? Henotte Mijogune honde, pattiyan posiyam teil obang. Issor boi bile bane nw paribo de Changmagun. Te senotte olode ecche mui hodung sangotte, Jisur nangan judi ami harap guri dibar senekke oi, Christian nw onan olode gom. Changma jatto nangan bojong nw goranan olode gom. Senotte Changma adot hitte jiyen pai nw thege. Ecche Buddho dhormo hono gom sikke nw per. Mondirot gele bana dan dokkine hoda suniloi, duo, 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 duo. E dan golle e pai, se dan golle se pai. Phul dan golle dol guri jormebegi. Te bhumi dan golle, madi dan golle raja rejjo pebegi. Uccho hule jormo obe, sot hule jormo loi paribegoi. Ei senekke guri ami dhormo upodes pei. Toile dega jatte judi hamak raja jormebar ole male, a Changma jadot hudu raja jormebo, rejjo age nahi? Rejjoyo nei, dejo nei. Jade jade maramari, jade jade haba hahi, jade jade dubo dubi. Se jattotti dhormo age nahi? Se jattotti niti age nahi? Senotte icche mui dole guri ami Changmaun ekka ringi sei. Sot kule jormo lolegi male, hudu jormebogoi sot kule? Uccho hule jormelegoi, hudu uccho hule jormebogoi? Te icche ama Changma jatto ikkuno tolettun tole, tolettun tole puri loi di. Gom sikke ami protidin pedong. Te jini hodon hodani ano sini ami jonogone no bujir. Ei sinikke gurinei ama Changma jatto olode borbad jer. Te Christian dhormo anot ele sei monobhabona an loi ami Christian ot eji. Senotte olode Christian dhormo ano borbad lager. Senotte amar ikkunottun duri mon bodola puribo. Ikkunottun duri amar monan phire puribo. Senotte Changma unor buloni olode hugi dhormo hoide siyen olode monan phire puribo. I Jisu nangan honodin laltan juwala sailo noi. Christian dhormoan honodin Jisu iye hugi une no banan. Christian dhormoan olode missionary sahab dijone, Reverend J S Lorendoi ar Reverend Doctor F W Sebit. Tara dijone Mizoramot Mizogunore Christian dhormoan ani don. Hitte don di hole male, Merlin Winchester-ore jokkon tara iye bondi gocchon di, America Londonot fight gocchonde Mizo jatto dongso guribar, goda lipto guribar litte. Lobin sahab dai Issoro nange at tullonde. Ekjonotte hajar hajar manjor poran pele dilegoi no obo. Tarattun dhormo nei di, tarattun niti nei di, hugi unottun. Jei tarare Jisu Kristor gom hoboran hoi di oi. Ei gom hoboran hoi don di. Jisu hoboran. Sittun tara uddor olakke Mizogune. Te senotte ecche ajol Christian ar nokoli Christianor sombonde ecche mui hodan hongotte. Na bile mui puripunno, mui bile puripunno de se hodan noi. Senotte olode Jisu Kristo te hi hor? Moti lekki 6 bak 33 adir moddhe enik guri lekki. Hintu akke Issoro rejjogan ar tar dharmikkan togo. Sebede niyeni bara, siyeni bekkani tomare de obo. Jisure bodnamot peliye, Jisur nang harap guri diyegun olode ami. Bible-ot hi lekki? Je manuccho al sode, langolot durine picche piri rini sebo, se manuccho se guruguno gucchun habi dibo. Senotte Christian oi ai bur mari murai, je manuccho pijedi culture-an, tar pijedi puribessan pele ecche de sini judi tar edot tulinei monan tar sindi pirei, se manuccho olode Jisur gucchun habi dede. Onek manuj agonde Christian oi ai, i Christian-o hoi no acche, Buddhist-o hoi no acche. Sigun olakke Christian ar Buddhist-ore ecche jaguluk bajedonde manuj, gore gore jaguluk bajedonde, bejal bajedonde manuj. Indi judi sujug pebar dege, sindi gom holalloi. Indi judi sujug pebar dege, indi gom holalli. Sigun olode manjore degiye Christian, nokoli Christian, faltu Christian. Senotte mui mor agojor bab-bei ma-bon, jidukko ami Changma Christian oyei, dhormo podot, dhormo niti hoi no diye manuj, bor no makke manuj, sagor agonde, bhat hade pochondo bor no magonde. Bible-ot hi hor? Bhat hade jibe bor no mage, Christian-o dhormo niyomo onusare sibere hugur hoide. Hitte hugur? Hugurune honodi bam, iye, bor makke dekkuni? Hugurun olode peboyo bagot bagot hande. Ami Christian-un olode bhat hade Issor bore lom tu, Issor bore huji hoda ami hoi pei. Hitte huji hoda hoi pei? Probhu, ecche mui suge santiye mui bhat hei parongor, suk agong. Senotte Issor boidu huji hoda hon. Te ei Pakkunga sombonde ekkena hoda an hong, missionary Pakkunga. Hukjing Bentaro sidu nuo bhat hebatte Changma di tinjon dakke. Bhat hebatte bojilak. Te bhat hebar agedi Pakkunga hoide ekkena baj hago, ekkena bor magong. Pakkunga bor makke somoi Mijogune jogon sok hattun, indi Changma tinjone hi gocchon tara, a sok hatte ui huro sit gile ani duri duri se iye hodora unottun helakkoi. Te bor magi pure purai amen hoi ai bhat ha arambo gurilak. Hoide, "Boinu, huro sit gile ani hoi? Adon ole baccho ong gorer. Ha hudu gelode sale?" O tara soge soge saji gotton se tinjon Changmai. Ode dok buji pacche Pakkunga. "E maminu, nagori mabo ama hurobor iye obode nei di, sit gile obode nei di." Senottei te bhat heide udi udai Changma niyome olode te Changma unore welcome di, ei biri pan suguri nigile dilo, helak. He ai, lami jadon doi de. "No, no, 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 ikko lami no jiyo. Ikko no jiyo. Ejo ekkena hoda ede. Mui tomare nuo bhat hebatte agoje dagelung. Hub mui Issor bodu huji hoda holung. Huro sit gile aniyo sur guri hela. Te tumi Buddhist-e tomar Bhogobanore huji hoda hona no hode? Dhonnobad jano na no janode?" Senik guri Pakkunga hoye. "A mui Issor bore huji hoda hongor. Mui tomare duk bik gurine habelung. A moreo tumi huji hoda hoi no jor. Thank you-o no janotte more. Kalome-o no hotte. A hugur boi do te bhat dile huji oyong. Kalome hoi no jane. Lechan bijinei do girossore. O giroj, lechan do hoda hoide. Huji oyong, huji oyong, huji oyong, punon mutibor bijede. Lechan biji biji. A tumi do lechano no bijila." Sette ama Changma jattur jindi jedong sat biret laj gore para. Hade hottoman ijjot amar Changma unor. Senotte Bible-o niyome hoide Christian judi ole male bor maga pore. Bor no makki, manyo idu jogon gorba udibakkoi bor magibar lajande. Sibe hi Christian? Bor magibar lajande. Mui onek prokare sunyong, hintu mui no hom, manucchuno nangani, adamo nangani mui no hom. "Oni pholona, tui Christian oichchodi?" "Ih, siye do mui jum hebatte oyonge." "A hugiyune doye goron, jum hebatte duon, bol duon, sahajjo goron, senotte oyonge ai. Se ecche bej diri guri no tej. E jumon heburele monottun lami legi Christianan pelebede. Siyen tor hona puribo, siyen mor monanot age." Mui ekkan hoda sunyonge olode edokke. Homola Nogorot ekko bor bridge age. Undi olode Songtepi, o huledi, e huledi olode Homola Nogor. Songte si Songtepi. Ittun je siguni duo manuj, Homola Nogoro manuj jum hajanne. Sidu olode ekkore mudibo dhormo gorot jogon somibakkoi, ekkore mudibor sobani dara dara sep dine ole bile hanonde. Rolungot, Lungrangot, Muntarok hudu hudu jum handoi. Sidu ekdom dol Christian ondoi. Jogon indi bridge-o goral nuibakki, Jisure bile honde, "Jisu, iyot ekkena thak, bridge-o gorat. Tui ama loge gele ami bodollo tani nw paribongoi. Rani milelo hoda hoi nw paribongoi. Tir hara hoi nw paribongoi. Sini olode tui se thebe. Senotte tui bridge-o gorat thak, Jisu." Jisure bridge-o gorat pele jai te Songtesit paron doi di. Te jogon Songtesit par obakkoi, puro hela dulo suru. Aram, songsaro pokke. He? Te hi or? Jisu undi rodot sugor, jorot bijer. Bacche age homole ebak, homole ebak. Hugi moja hamor habade habadeyo goda galmu phulle oye se Jisu. Indittun tara onmot purelo, bek guri purelak, te aro ja, jumo mukke jade somoi. O, bacche hocche, hodok duk pele, je ibul. Ei Jisure bridge-o gorattun aro sindi pede nejande. Sigun olode nokoli Christian, jum hebara jai. Senikke Christian olode Issore honyo pai. Senotte Changmauno dhormo no teger, ashirbad, Issor boyo amare ashirbad no dette ar. Din din tole puri loi di. Je sigune honde, guru sambacche iye, sok katte dol. Sini gom monottun noi, sini olode ingse monottun. Hugi dhormo, hugi biju. Christianotte hugi biju thedo. Dhormoan ono hugir noi. Senotte bab bei ma bon, ecche jidukko ami Christian oye, mui mor Christian bab bei ma bon oidu ei hodan sara dongotte. Mondoli borjon, mondolir rongboltu dayok, dhormogor hobor no par, roibar hobor no par. He? Senotte naloi daloi Christian ole pun pucche didi hoidin Christianot sebong ar. Senotte olode dhoromoro Christian no ole, Bible-ot hi lekke, gorom ole gorom o, juro ole juro o. Atte matte judi Issorore bichej golle, Issoro haman golle, okkore obhisap hene thok hoyede Bible-ot. Mijo hodadi olode anchedongin omrose hoyede. Senotte ei hodagan monot ragiyo, bab bei ma bon lok. Senotte bego lastedi mui tomare sara dongor. Christian holebar no lajiyo ar, bor magibar no lajiyo ar. Issor bore no bare jar, Issor bore bonnamot tole no tojar. Tor pappani Issor boi homa dibo. Mon pirenei ega mon ega babe Jisu Kristare durinei more song tar ham tui guris. Pobitro Issoro hoda holunge sini Issore bekkunore ashirbad gorok. Amen.